pulak in cin Topa Jesu Khazih min suangin kong ap uh hi Topa aw. Tu-in ah phatna le biakpiakna hong neihsak ding praise and worship team le music band Jesu min tawh a sam hi pah ni. Halleluiah. Tuni-in Kawl la tawh mate khatvei Pasian phat khawm, phat khawm ding zong kingam ing. I vekin dingto khawm in mate Pasian phat khawm sia ding a. Pasian pen i haksatna mate khatveivei i senpi luat ciang bel, ahih kei leh i senpi, i sepmi khat tua senpi ciang Pasian phatna hi baih mahmah maw. Haksatna i tuak ciang, aw Topa na hoihna ka tungah kicing hi, kei a ding kicing hi i cih ding haksa mahmah hi. ကျွန်တော် ချီးမွမ်းရအောင်။ ဒီနေ့ အသစ်တစ်ဖန် ကျွန်တော်တို့ အသွေးတော်အားဖြင့်ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အသက်တာတွေ ပြန်ပြီးတော့ ပြင်ဆင်ရအောင်။ ကျွန်တော်တို့ မျှော်လင့်ချက်မဲ့တော်နေရလဲ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားက မျှော်လင့်ချက် အသစ်တစ်ဖန် ပြန်လည်ပေးတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ လိုဏ်တံခါးကြားထဲမှာ ကျွန်တော်တို့အတွက် အသစ်သောလမ်းခင်းပေးတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော် ချီးမွမ်းရအောင်။ ချီးမွမ်း၊ ချီးမွမ်း၊ အားရပါးရ ချီးမွမ်းရအောင်။ ဒီနေ့ နားတဲ့ ကျွန်တော် ဟောစနာ၊ ဟောစနာ၊ ကျွန်တော် အားရပါးရ ချီးမွမ်းရအောင်။ အာမင်။ အတူတူ ချီးမွမ်းရအောင်နော်။ ချီးမွမ်း၊ ချီးမွမ်းဂုဏ်တော်ကို၊ လိုဏ်တံခါးကြားထဲ လမ်းခင်းဖြစ်စေ ချီးမွမ်း၊ ချီးမွမ်းဂုဏ်တော်၊ ချီးမွမ်း၊ ချီးမွမ်းဂုဏ်တော်ကို။ ဆက်လက်ပြီးတော့ ချီးမွမ်းရအောင်။ ကျွန်တော် ဘုရား အသက်ရှင်တဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ လူမျိုးတိုင်း အသက်ရှိသောသူအပေါင်းတိုင်း ချီးမွမ်းဖို့ ထိုက်တန်တဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ အာမင်။ အသက်ရှိသောသူအပေါင်းတို့ ထာဝရဘုရားကို ချီးမွမ်းကြစေ။ အာမင်။ လက်ချီးမွမ်းရအောင်။ Halleluiah. ကျွန်တော် အထံတော် ဆက်လက်တိုးဝင်ရအောင်။ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားသခင်ဟာ ကျွန်တော်တို့ အရာရာတိုင်း ဖြစ်ဖို့ လိုအပ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ လုပ်လျာ ကိုင်လျာတိုင်းဟာ ကိုယ်တော် တဘက် ဖြစ်စေပါဆိုပြီးတော့ ဒီမှာ ပြန်ဆက်ကပ်ရအောင်။ ကျွန်တော် အသက်တာ ဒီနေ့နဲ့ အစီအစဉ် သက်သက်မဟုတ်ဘဲနဲ့ ကျွန်တော် အသက်တာမှာ ကိုယ်တော် ဒီနေ့မှာ ချီးမွမ်းခြင်းအစာ ဖြစ်စေပါ။ ပြန်ဆက်ကပ်ရအောင်။ ထာဝရငရဲမှ ထာဝရငရဲ မှာ အရာရာ ကိုယ်တော်ကြောင့်သာ အရာရာ ကိုယ်တော်အတွက်ပဲ ဖြစ်စေပါ။ ကျွန်တော်စိတ် ခန္ဓာ ဝိညာဉ် အရှိရှိသမျှ ကိုယ်တော်အတွက်သာ အရာရာ ကိုယ်တော်အတွက်ပဲ ဖြစ်စေပါ။ ကျွန်တော်ရဲ့ အားလုံးပိုင်ရှင် ကျွန်တော်ဝါကြွေးနှုတ်ဆက်တယ် ထာဝရရဲ့မှာ အတူရတဲ့နဲ့ရှင်စေ ပြောင်းမချင်နိုင်ပါစေ ဆုံးလင်းကျွန်တော်အား ဒီဘုံထဲမှာ ကျွန်တော်အားရှိတော်မူ အရာရာအားလုံး သခင်ဘုရားကြောင့်ဖြစ်သည်။ သခင်ဘုရားကြောင့်ဖြစ်သည်။ ပိုင်ဆိုင်တော်မြတ် ပိုင်ဆိုင်တော်မြတ် yeah အရာရာ ကိုယ်တော်ထဲမှာ အရာ ရာ ကိုယ်တော်ကြောင့်သာ ကိုယ်တော်ကြောင့်သာ အရာရာ ကိုယ်တော် ဘုန်းတော်ဖြစ်စေပါ။ ကျွန်တော်စိတ် ခန္ဓာ ဝိညာဉ် ကျွန်တော်စိတ် ခန္ဓာ ဝိညာဉ် ရှိရှိသမျှ ကိုယ်တော်အတွက်သာ ကိုယ်တော်အတွက်သာ အရာရာ ကိုယ်တော်အတွက်ပဲ ဖြစ်စေပါ သခင်ဘုရားကြောင့်ဖြစ်သည်။ ပိုင်ဆိုင်ထားသမျှ ပိုင်ဆိုင်ထားသမျှ အရာရာ ကိုယ်တော်ထဲမှာ အရာရာ ကိုယ်တော်ကြောင့်သာ အရာရာ ကိုယ်တော်ဘုန်းအတွက်ပဲ ဖြစ်စေပါ။ ကျွန်တော်စိတ် ခန္ဓာ ဝိညာဉ် ရှိရှိသမျှ ကိုယ်တော်အတွက်သာ ရှိသမျှ ကိုယ်တော်အတွက်သာ အရာရာ ကိုယ်တော်ဘုန်းအတွက်ပဲ ဖြစ်စေပါ။ အရာရာ ကိုယ်တော်ထဲမှာ အရာရာ ကိုယ်တော်ကြောင့်သာ အရာရာ ကိုယ်တော်ဘုန်းအတွက်ပဲ ဖြစ်စေပါ။ စိတ် ခန္ဓာ ဝိညာဉ် ရှိရှိသမျှ ကိုယ်တော်အတွက်သာ အရာရာ ကိုယ်တော်ဘုန်းအတွက်ပဲ ဖြစ်စေပါ။ အရာရာ အရာရာ ကိုယ်တော်ထဲမှာ အရာရာ ကိုယ်တော်ကြောင့်သာ အရာရာ ကိုယ်တော်ဘုန်းအတွက်ပဲ ဖြစ်စေပါ။ နှုတ်စိတ် ခန္ဓာ ဝိညာဉ် ရှိရှိသမျှ ကိုယ်တော်အတွက်သာ အရာရာ ကိုယ်တော်ဘုန်းအတွက်ပဲ ဖြစ်စေပါ။ Halleluiah. Tu-in ah eite kha a nong vak ding Sia Mamang Jesu min tawh a sam hi ni. Na khempeuh Pasian piansak hi a, mihing mahmah zong Pasian piansak ahi hi. Tua a piansak mihingte Pasian muhna ah a piangsakpa i lungsim a tuak, Pasian deihna banga nungta santhei mi khat zong om lo hi. Tua ahih manin mihingte in Pasian a zon nawn loh, Pasian kiang pan a lampial a kipanin Pasian in tua a lampial mihingte a Tapa tawh hong zong masa a, tua Tapa hangin a nungta Pasian, hong bawl Pasian tawh hong kizomsak kik ahih manin, hih bang vai hong hawm Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Ama nuntakna mahmah a mangthang Pasian piansak mihing tate a zong ding hong kiphal Jesu Khrist in ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Khat veivei Pasian min i phat ciang i zongsat mahmah khat, Pasian minthang semsem ta hen ci-in, tun thang loin den ciangah thangin gol semsem ding ci kha ahih manin, i biak Pasian nang le kei in phatin pahtawi ta kei lehang, amah le amah a omsa a vanglian mahmah, ni kha aksite huh kul loin a minthanna tawh a om tawntung, tawntung panin tawntung dong a om tua Topa hi. Tua Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Kawlpau ah zong thu i nget ciang, ဘုရားသခင် နာမတော် သာ၍ ဘုန်းကြီး ပါစေ cih zang nawn lo ding in ah, ဘုရားသခင်ရဲ့ နာမတော် ကမ္ဘာ ဆက်ဆက် ဘုန်းကြီး ပါစေ tawh ci-in i kammalte a laih thei dingin Topa in a tate tungah a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni-in ah hih lai munah kong pai ding lawp mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kiang pan a hing hopihna ngah pha mahmah ka hih manin, khangnote ding bek zong ahi tuan lo, nupi papite, Topa tawh a kizom mite adingin a thak hilhcianna Topa in hong pia ahih manin, tuate kikumkhawm nuam ahih manin, hehpihna tawh ningseuh gamla luau cei no gualte a mailam ah hong paisak unla, Khaikhai no gual zong, hih lam na ut kei phial uh leh, U Pumpum i mai-a tutna a hong paipih uh, hong paisak un la. Lai Siangtho mun khat sim masa phot ding hi hang. Kopsang, hehpihna tawh no zong nong kihel thei uh dia. Pasian kiang pana thupha hong pai i deih leh Pasian tawh kizopna hoihtakin nei in, ai uh a nau thei in om lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih lai munah nong pai pen a ciau meh tettet lala lo dawh ma yu sa bu ken maw. Lunggulhna khat teitei tawh Pasian na lunggulh kei lian zongin utna khat teitei tawh hong pai hi din hong lamen ka hih manin, hih lai munah i om takteh bang gen nuam hiam cih leh biakna i piakna nasepna khat i neihna ah bayan bada kui uh kai a neh lo lo mai ah hu sanit ta ciah taka i sep kul ahih manin, tanglai inah lawki hun lai inah i pu i pate om lai in lawki dawi a thoih uh tak ciang bayan bada ni lo mai ah hu dawi thoih tak ciang si sanit om ngiat hi. Pasian biak zong si sanit om ahih manin, ut leh Pasian bia, ut kei leh bia lo cih bang nuntakna panin Pasian in a tate ngimna nei-a hong bawl ahih manin, Topa nang bang ngimna nei-a hong bawl hiam cih tunin hong hopih ngiat ding ahih manin. Amen. Tua ahih man na lawmte a ding thu na ngenngen kenla, na lawmte a dingin na lususu kenla, ka zaksa zong na ci kenla, Topan kei tuni bang hopih ding hiam cih na nuntakna, i nuntakna khangno i cih hang i vekin i khantan kikim lo ahih cianga kum 20 gual om ding, i khantan kikum kim lo, i pumpi khantan zong kikum lo bek tham lo inah i khatan zong kikim lo ahih manin, i vekpi inah a kikim lopi mah in Topan masonglin tawh a cano i a tat a, a songlin vet lo nang le kei sungah ama songlenna tawh na kisap tantan hong pia ding ahih maninah, a thakin Topan bil a nei khempeuh in a za dingin na bil thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho mun sim ni maw, Proverbs, Paunak, Paunak a lian 29, သုတ္တံကျမ်း ခန်းကြီး 29 အငယ် 18 မှာ ပါတယ်။ အဲ့ဒီ သုတ္တံကျမ်း 29:18 Mang lai, Kawl lai, Zo lai tawh sim nuam hi hang. Zo lai a nunung penin sim ding hi hang. Mang Lai Siangtho a keng na mu hiam aw? Siamboih, Mang Lai Siangtho keng maw? Nang sim ding nei a, a mai hong pai uh hehpihna tawh hong huh pak sai vo maw? Hun tam zang la lo dingin thungetna zong lut nuam hi hang. iPhone pan maw? 29, King James, NIV maw? Bang okay le, NIV sim la lo le. Where there is no revelation, the people cast off restraint, but blessed is who keeps the law. Lungdam ei. Where there is no revelation or where there is no vision, people perish. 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 Perish kici lo, perish maw. Tua ciangin ah semicolon khit teh sentence khat om lai. Tua sentence khat pen Kawl lai le Zo lai ah sim ni in ah, Mang lai ah ka deih citciat pen, where there is no vision, no vision. Hih pen KJV sungah hi ngel in teh aina, Sia Cin Pu, lungdam ei nong lahsak. A nuai ah, but he that keepeth the law is happy. Happy is he. King James lai at ahih manin ah, Royal lai at sansan kumpi nu kumpi Sembayen kiona tawh a kizang ahih cianga, a lai at KEPETH, tua bang a kiguat hi zan, modern lai ahi lohna hi lel in ah, a deihna ah, where there is no vision, the people perish. Bang a cihnopna hiam cih Kawl Lai Siangtho ah kipte hong simsak sai aw. ဗျာဒိတ်တော်မရှိလျှင် လူတို့သည် အကျိုးနည်းဖြစ်ကြ၏။ တရားတော်ကို စောင့်သောသူမူကား မင်္ဂလာရှိ၏။ ဘာမရှိလျှင် ဘယ်သူတွေ အကျိုးနည်းဖြစ်ကြတာလဲ။ လူတွေထဲမှာ သင်ပါသလား။ ပါတယ်နော်။ ကစ်တယ်ပါတယ်။ ဇျောက်လက်ပါတယ်။ ဟိုမှာဝင်လာတယ်ဆိုတော့ ဇျောက်လက်လည်းပါတယ်။ သင်ကြားရင် သင့်အတွက်ကောင်းချီးဖြစ်မှာဖြစ်တယ်။ ကြီး၏ငယ်၏၊ ငယ်တဲ့အတွက် သူ့ကိုလူမဟုတ်ဘူးလို့ သတ်မှတ်လို့မရဘူး။ ပယ်ထားလို့လည်းမရဘူး။ Where there is no vision, ဗျာဒိတ်တော်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင် လူတွေဟာ အကျိုးနည်းတယ်၊ ပျက်စီးတယ်၊ die တယ်။ အင်္ဂလိပ်လို ဘာသာဆက်ပြန်မယ်ဆို perish means die, destroyed by something. Kisia, si, hing lo, si i cihte hing maw? Kitel lo lel mate. Tua ahih manin vision ahih kei leh revelation, revelation i cih Lai Siangtho sungah koi ah mu hiam cih leh a nunung pen ဗျာဒိတ်တော် i cih. Revelation ei lai-in bang? Mangmuhna, aina, mangmuhna, revelation, reveal i cih ciang Pasian in ဖွင့်ပြခြင်း. Revelation, reveal, ဘုရားသခင်က ဖွင့်ပြတယ်။ Reveals himself through Jesus Christ. A nungta Pasian mit tawh kimu thei lo, khut tawh kilawng thei lo, နာမ်ဝိညာဉ် ဘုရားဖြစ်တယ်။ A hiang kua hiam cih a Tapa ong ki-reveals, amah le amah ong ki-reveals, ong ဖွင့်ပြ hi. Nang hon, nang ဖွင့်ပြချက် a neih ဖွင့် te a nep ဖွင့်ချက်က အဲ့မှာ အသုံးဝင်တာမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင်ကိုယ်တော်တိုင်က သူဘယ်သူလဲဆိုတာ သားတော်အားဖြင့် အနက်ဖွင့်ပြတာဖြစ်တယ်။ သူ့ကိုယ်သူ ဖွင့်ပြတော်မူသော ဘုရားသခင်ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီဘုရားသခင်ရဲ့ wisdom က သားတော်ထဲမှာ သိုထားတယ်ဆိုပြီးတော့ ရေးထားတယ်။ Tunin den a i gen nop pen revelation, ဘုရားသခင်ရဲ့ reveal ဖြစ်ခြင်း၊ vision ပေးခြင်း၊ ရူပါရုံပေးခြင်း၊ အိပ်မက်ဗျာဒိတ်ပေးခြင်း၊ mangmuhna ahih kei leh mang na mu mu, i mangmuh pen bang hun a mangmuh thei? Kimnu naupa, Haulun nau, na min bang i pak hi ta? Kaipi maw? Khai maw? Khaipi hong kici maw? Na mel hoih mahmah ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. I khuak zong hoih lai le hoih ding mate. Na khuak zong hoih mahmah mate. Amen. Hoih ding ang lamen kai ve. Nang sian khai a tan thum kah lai-a na gis piang ci. Na thu gengen kai ve. Na pu Khai no in gen. Tan thum lai hi na ko khuaten kam ci e, pau kalkal tei mahmah inteh. Na nai pen na sia sa lo mahmah, amah tan thum i pan. Ka suah ka khan mah na sa bel sa tei ing ci ci. Hata ve no. Na thu teci na pang den kai ve. Tan thum pan e ce, a te balau mahmah ya ti ve ne, ka suah ka khan mah hih huihpi nun bel na sa tei sa ing ci. Sia Khai no in hong gen ai ce ko si dek a nui in nang thu na gen den Khai tun kong muh theih ka lungdam. Revelation, ဘုရားသခင်ရဲ့ ဖော်ပြခြင်း။ I ihmut teh i mumang zonga kimumang man thei. Mate. A hiang hih Lai Siangtho sungah a genna ah Pasian i ဗျာဒိတ်တော် a cihnopna hi a. Tunin tua ဗျာဒိတ်တော် cih sangin ei Lai Siangtho Chairperson nun nang Kawl lai maw, ei lai hong simsak o. Ei lai in sim ciatciat ngai lai ni maw? Pasian lamlahna a kizuih lohna gamah gam sung mite phengtat gawp uh hi. Pasian thukham a zui mite ahih leh a lungdam uh hi. Pasian lamlahna ci mate ဖွင့်ပြချက် vision ဒါမှမဟုတ် ရူပါရုံ instruction a khiatna tampi tak om in ah original pi tawh a kinai pen King James in ah vision ci manin ရူပါရုံ maw, ရူပါရုံ, ရူပါရုံ i cih teh mi khempeuh in ရူပါရုံ nei ahi ve. Bengsa in zong ရူပါရုံ nei, tadausa in zong ရူပါရုံ nei. လမ်းဘေးမှာရှိတဲ့သူတွေ လူတိုင်းက ကိုယ့်ရူပါရုံနဲ့ကိုယ်။ Hih Lai Siangtho ah Paunak a lian 29 a neu 18 in Pasian kiang pana revelation ရူပါရုံ a om kei leh tua nu tua pa pen a tawpna ah bangci hiam cih leh bangci kisia, Pasian tawh kisai lo, vision tampi tak om in Pasian tawh kisai lo vision pen a tawpna ah a khauh pai phial zongin kisia hi ci khat en ni. Tangthu ah i zak det pen Hitler za ngei lua hi ve maw? Vision nei pa hi ve maw? A vision bangzah cianga gol, Nazi party ah makai hong sep tak cianga a tha zong hat. Bangzah ciangin ah willpower khauh mahmah hiam cih leh a galkapte khat a et nak leh tua galkappa pen a tengtuin sa suak ci maw? Ama i cih khempeuh, "I trust you. Nang hong um ing." Mi khat na salh ciang tuate nang kihta leh tai maw, ahih kei leh hong ngap zaw deuh ei a pupum. I willpower nak khauh mahmah mipa in ah nakpi takin ah ama i vision, Pasian kiang pana hong pai hi lo vision tawh a nuntak takteh bang ciang gualzo ahia leh, ama dinmun ah bang ciang gualzo. A muhdah mahmah na, Jew minamte teng bangzah, tan bangzah, tan guk, tangthu na sim kik vong maw? Tangthu na sim kik unla, tua sungah Crony, The Hiding Place a cih movie, tua wuthu a at nu pen Nazi te i khan lai-in ah Jew minamte a gam vua Jew minamte kithatlum lakah Jew innkuan khat a honkhia numeinu, tua nu pen nakpi taka minthang e. A dalzazi at pen a nunglam ciang wuthu a minthang in ah movie a leitungah a minthang pente lakah khat suak. Nazi hun lai-in ah Nazi party a makaipipa Hitler in ah ama i vision pen bangzah ciangah a om in hiam cih leh Jew minam teng tan guk bang that zo. Ahi hang tua pa i nuntakna a songtat, koi teng a songtat a le dal sum na sim ngei na? Sim ngei lo maw? Ciamteh ni in ah online i zat leh hehpihna tawh a dang zawlthu khawng na utte uh na na en lel unla, tua tawh bahututa amte na na en unla, Hitler thu na na en leu cin a sih takteh leinuai kawhawm sungah galbukna sungah amah le amah kithat lum ahi ve. A songtat hla pah la. Aw min de lo pio lo ya la. Vision မရှိဘူးလို့ ပြောလို့ရလား။ ပြောလို့မရဘူး။ Vision တော့ရှိတယ်။ ကြီးကြီးမားမား vision ဖြစ်တယ်။ Tua ahih manin tuni-in ah Pasian kiang pana hong pai instruction, vision, yupayum ahi i tel theih nangin ah nam thum thulum thum ah gen ding hi hang. Mi khempeuh in vision kinei in, sunmang kinei in, tua lakah nam thum, Pasian kiang pana hong pai vision i tel theihna nam khat ah, that vision, the vision that you have, that is from God. Pasian kiang pana hong pai vision ahihna na tel theihna dingin, tua vision in ah big enough for you to do by yourself. Tua Pasian kiang pana hong pai vision hi cih na tel theihna dingin, tua vision yupayung in nang a dingin, nang kia in na sep dingin gol cih taka gol eimet yupayung ahih leh, tua in ah Pasian kiang pana hong pai eimet yupayung hi ci-in pel loin ciamteh in khat. Tua hi leh mi khempeuh in eimet yupayung kinei in, Pasian kiang pana hong pai eimet yupayung kuate tungah tung hiam? Leitungah mi billion 7 a om lakah mi khempeuh tungah Pasian in ah i miuyu biza DNA kici mate. Dalsum DNA le a sanggamnu Sani DNA kibang maw, kibang lo? Kibang maw, kibang lo? Kibang e lamlen. Kuanci. Kibang maw, kibang lo? Lamlen DNA le a pa DNA sotsot kibang maw, kibang lo? Kibang maw, kibang lo? Kibang lo. DNA sit ngei lo hi ve maw? Zatlan en mun mahmah i ca thei lel hi cianga, zatlan ah a pa le a ta hi cih a tabawtu theih danga match a kizon ciang DNA kisit ahi ve maw? Yoyo biza a kisit ciang bangzah ciang a tam pen kibang? 99 or 98 something, 99 points da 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 da. Aina kibang maw, 100% kibang maw, kibang lo? Kibang lo. Na zat lan et zong a hoih lama zang thei din Topan thupha hong pia ta hen. Kham lo i ve. Mate. Kibang lo. Tua ciang Pasian in i sunga hong koih, ahih kei leh i မျိုးရိုး ဗီဇ DNA pen khat le khat kibangsak lo hi. ရည်ရွယ်ချက်ကဘာလဲ။ Kei hong bawl manin kei tungtawnin ah a ngimna om a, ယေဘုယျအားဖြင့် တူချင်ရင်တော့ တူမှာပဲ။ အဟျံ အသေးစိတ် သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် Pasian in nang i hih theih leh a dang khat i hih theih kilamdangsak ahihna a phawk dingin Topan thupha pia ta hen. Amen. Tua ahih cianga khat veivei sun mang nei melmawl lo, kei ka vision om kei ve aw cih tawh i nuntak mialmual panin i gei-a ten guitar tum le tum nuam sek, praise and worship lang le ut phei sek, ahi hang ကောက်ရိုး mi, nang a hi lo ahih manin ah tawntun ngei lo. Ka neu lai-a ka lawmte, kei a hat pen hi lo e, ka pa ဝန်ထမ်း hi in ah, a hiang ka lawmte lo kho in ah sum khawng nei e, eng lua lo kho dinga pai. Ka laisai, ka vision nak zai loh hi ven. Tawntun vet lo. Lo cing khat cih thadah, hih tapkual cia zong kho leng hih zo lo. Pak suan leng, min pak suan leng hoihsa, ken suan leng en zo lo kai cia a tawpna pak uk pen ka nu တာဝန် suakta. Kan va pak tam mahmah in kei suan na sak vua leh ka nu cin na hi zaw e. Ka uk tam lua, badminton kimawl hih thei, ကျွမ်းကျင် ci om lo. Piano tum thei, tum thei ka hi, keyboard in a nih bang nei tun, zat lo ai ci koih. ကျွမ်းကျင်သူမဖြစ်ခဲ့ဘူး။ Kei ဗီဇ, kei ka sungah မျိုးရိုးဗီဇ Pasian bang hong pia hiam cih ka theih tak ciangin Pasian kiang pana hong pai tua vision kei sungah a om. Tua vision pen nakpi taka liat ka theih tak ciang tua lampi a zui ka hi ta hi. Nung March kha in ah, Bangkok ah tentan khat va kah kha dihdih e. A taktakah Benny Hinn crusade hi in ah tua sungah Pasian mizat ci-in businessman khat, Mr. David Judson, Hudson, Hudson, Kingdom Investors ci-in tua website na na zong unla, Paradigm Corporation a ci tua pan ah Pasian mizat businessman ahi maw. Hua lai munah tentan hong kah, conference a kah pastor le makai, biakna makai teng lakah thu a gen pen Pasian in ah vision lianpi mikim tungah hong pia hi ci. Tua vision hong piak i DNA a kilamdan mah bangin kilamdang hi ci. Tua leh nang Pasian in bang na tungah hong koih hiam cih nang le nang kizong in ci. Midangte lakah zong ken ci. Amah nidangin ah galkap sunga galkap tum hi a, Tawng Africa te ahi ve. Tawng Africa, Africa te mivom ci leng maw. Tawngte bel i theih cia, i theih dinga Nelson Mandela te phuai ahi cianga amau a ngote Mangpau siam in a hang tuamtuam tawh Aussie ah piang uh. Aussie pana Pasian in ah principle ci Lai Siangtho bulphuh a nakpi taka ngianpi nia pia mawk e. Tua principle Pasian kiang pana a ngah ni a mah tawh company 2001 a kipan uh. Company a kipat in ah minus 7700 dollar leiba ci. Kum nih sunga million by million a company uh khang. Tul nih le Lai Siangtho sung, Lai Siangtho sung, online ah en pak ni na. Na zonpih un la. A min pen David HODGSON, Hudson. David Hudson. HODGSON. Na muh sai uh hia? Manlang thei tak uh ci. Ken ka copy sa nangawn no sanga en lap lo dektak lai. David Hudson maw? A company min pen Paladin, PALADIN, Paladin. Tua nuai-ah 2006 a company 23 in join ta. A sum hau pen million 100 hi ta. A tua business maw. Million 100 hi ta in ah, 2017 kum nungkum kum bup in ah leitung gam tuamtuam ah kisam in lecture 78 vei hong kipiasak ci. Tua kong piak lian hi cin Thailand ah a pai ah a lecture piak pen gam 78 vei hong kipiasak in ah, thu um mi tapidaw piangthak mi khat hi a, ama i business pen kumpite in thupi sa ahih manin ah Australia kumpite tawh na semkhawm ta ung ci. Na semkhawm ta in ah khan cih taka khang ahih cianga ama i teaching pen mi khempeuh in deih. Hih pan ah tua thute hon khat hong gen a, bang gen hiam cih leh, Pasian in kei hong piak pen thungetna tawh ka theih, teaching lamah hong pia ci ka thei a ci. A teaching pen zaknop cih taka zaknop. Nai 1 le minute 15 sung a gen pen i paih ding khat zong om lo, gen setset, gen setset. Pasian in ah mi khat hong bawl takteh ngimna nei-a hong bawl hi a, tua nang hong bawl ngimna, nang tungah a neih vision pen Pasian dongin ah a dangte na dot ding hi lo hi ci. Tel hang maw, khat. Pasian in nang tungah vision hong piak na tel nai kei leh Pasian nang hong bawlpa na dot ding ahihna, Late nambat 139 tang 6na ah, mihing pen nupa a omkhop mana hong piang hi loin, nute i gil sungah tuisik panin ah Pasian in a gawm tuah ci tektek ahi ve. Tua ahih cianga mihing a bawl pen, i gul, i nute gil sungah a bawl pen kua hiam cih leh Pasian ahih manin, nang hong bawlpa in, tua Lai Siangtho na simsuk le uh cin, nang hong bawlpa in ah, your days were ordained by him. I ni i kha dingte ama in his book, a laibu sungah ciamteh hi ci ahih manin, hih nu hih pa Kam Suan Khai model ding ma Pasian a bawl maw? Nang lunggulh mate. He ci pak o. I biakinn ah a mai sisan luang khai ciangah kap kei ci bang hang, amah a mai model semte a ding a mai thupi maw kai ciangah ci khat zang ei kai ve. Ahi hiam ahi lo hiam Khaikhai kiang na dong unla. I vision te hoih lo hi, hoih hi a ci nuam hi kei a, Pasian tawh a kisai mite adingin Pasian kiang pana hong pai vision pen nang adingah a hoih pen, nang Pasian hong piak vision na theih takteh, tua lampi tungah na om takteh, Pasian in nang hong piak ahih manin, nang sungah aman hong pansak ahih manin, aman nang tua na vision a thah miak phuh le pei ma phiate. Amen. Aman tua hong pia ding. Tua ahih ciangah Pastor Henry in ah bang ci hiam cih leh, copycat, midangte a copy in ah ကြီးပွားချမ်းသာဖို့ မစဉ်းစားနဲ့ ci. Pasian in mi kim tungah i DNA tawh kituakin vision khat tak hong pia ahih manin, tua vision i theih tungtawn in ah, a tendaw bang ahih leh a tendaw တိုးပွားခြင်း ci, tua nu tua pa tungah Pasian vision a piak tawh kisai in a tendaw pen hong gol ding. Khangno makai khat na hih manin, traditional a tung lamah hong paite i sep ngeisa teng ban sep bek tawh na lungkim ngei nawn lo ding. Nang tungah reform khat Topan hong piak khat a om pen mei bangin na sung lamah hong kuang ding. Tua hong kuang vision tawh na sep leh a hong min ding hi teh cihna hi. Khatna, nihna. Nihna ah, tua vision pen Pasian kiang pana hong pai vision ahih leh, tua vision in ah nang bek phattuamna hong hi lo ding. Na innkuan sung bek phattuamna hong hi lo ding. Mi tampi takte phattuamna a piangsak na lianpi sep theihna vision hong hi ding hi ci. Tua ahih leh tua pen Pasian kiang pana hong pai ahih lam ciamteh in ci. Hih thu thum hehpihna tawh pel lo na ciaptehsak un lua, den ciang a nunung pen i gen ding thu khat tawh. Bang hang hiam cih leh Korea sangkah kam laitakin pawlpi lian khat ah siapipa in ah Pasian piak vision a ngah kei tung hong hop takteh, ka nuntakna ah hih pen Nidang pekpek a Pasian hong piak vision hon khat kei kian ka sep ding haksa sa lua mahmah kam laitaka hopihna tungtawna tunin no kong hop sawn ahih manin no a ding zong nuntakna hi tektek ding cih tel ka hih man hong gen ka hi. A masa pen bang hi ding? Must be big enough cih ciang gol lua mahmah ding. Nang kia sep ding a lian lua ding. Nang kia sep ding a nang vision hi ziau lel ding. Pasian in nang tungah hong sepsak nop vision ahih leh nang kia sep dingin lian lua mahmah ding hi ci. Pasian kihel lo a piang lo ding vision hi ding hi ci no. Khatna. Nihna ah Pasian kiang pana hong pai tua vision pen nang a ding bek hi loin midang tampi takte a phattuampih ding na liansepna vision hong hi ding hi. Tua le tua pen Pasian kiang pan hi ding hi. Hih lai-in a neih vision pen midangte phattuam nang maw, midangte siat nang khen thei ding hiang. A thumna le a nunungah i gen dingah tua vision pen Pasian kiang pana hong pai ahih nak leh na sungah si ngei lo ding hi ci. A dangte a eng kawikawi in na hih hang na sungah tua vision, tua na cuancin ya na cuancin ciang tua vision pen na sungah ta ong nuinui, tawlkhat a si tawh kibang napi in ong hing kik zel ding hi ci. Tua vision pen na sepkhiat a kipanin na kipat pen a neu tawh na kipat hang Topa sung pana hong pai ahih manin Topa na sung koih tua na patkhiat takte Topa a kipatna nangmah hong om a, nang tawh hong om a, a lai-ah hong om a, Pasian hong piak vision ahih man accomplishment a cih, a songtat hlapah cin, aumin cin, a titi cin cih, a songtat cin dongah aman tavuan hong laksak ding hi ci. Amen. Tua pen koi hiam cih leh Philippi a lian 1 a neu 6, Manglai Siangtho san, nang Manglai Siangtho zong pa maw? Manglai Siangtho sunga sim leng kician mahmah in ah, online na pau vua le phone sung na pau vua le app tawh a om le hong hisak lel ve vua. Philippi a lian 1 a neu 6. Siambawi, nang simsak kik la lo na manlang hia? Ken hong sim ning. Laibu pua maw? Siau le kua masa, kua manlang, Zampu ngah maw? Ei, lungdam ei. Damati chan ema si de no, by the way. Mama solo. Philippians chapter 1 verse 6. A verse ki-atna lawm. Oh, yeah. Being confident of this, tua pa lo tua khit ciang maw, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Note sungah na hoih sep hong panpa in, who began the good work maw, na hoih sep kipat ding hong panpa in ah, he himself will carry it on. Aman zom suak ding a, piattau, piattau le si mahmah hoh phu. Aman zom suak ding a, aman accomplishment hong bawlsak ding hi ci hi. Tua Topa minthanna tang ta hen. Tua hi leh khangno ka hih manin, kei bel khangno lai ka hih manin, vision khawng ka neih hang piang nai kei. A tasi miai si de mala don lam len. A ciau pia cia a miai si de. Tua pen Jeremiah a lian 1 a neu 4 i sim pak deh. Jeremiah a lian 1 a neu 4 ah. Bang gen hiam? 4 ah, Topa in kei hong hopih a, gil sungah kong bawl ma-in nang bangci kong thei khin zo hi. Tua khit teh na suah ma-in nang minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi, hong ci hi. Bang hun a hong kiteel? Bang hun a hong kiteel? I suah ma hampha lai ve, en tun vision neisa mate Pu Pum. Pasian kiang pan hi na telna tel maw? Hampha lai na kum hua zah pha ci leng maw? 15, 16 nit caw ci ni, hua zah pha, hampha lai ve. Jeremiah tungah Pasian in a hopih laitakin ah Jeremiah in bang ci hiam cih leh eimah bangin, Topa Pasian aw, kei naupang lai lua ka hih manin tua sep ding tavuan vaipuak nong piak pen kei a ding lian lua mahmah in hi ngam keng ci. I am a child, just a child. Hih lai munah Jeremiah in naupang mah ahi ding hiam cih kitel lian, ki-at lian lo a. Ahi hang Judah mite in kum 13, naupang kum 1 pan 13 kikal pen naupang in ciamteh uh a. Jeremiah pen kum 14 a phak khawngin ah siampi kamsang, prophet dingin Pasian a sapkhiat hi dingin cin zong Lai Siangtho siamten gen uh ahi ve. Ngaihsun leng kum 14 in ah nang kamsang dingin, siampi dingin, siampi puantual silh kei dingin ding ta lecin na kicing nai hia, na ready nai hia? Na ready hia? Ready lo mate. Jeremiah in zong ready keng Topa ci. Ahi hang a thupi penpen bang hiam cih leh Pasian ခွဲ ခန့်မှတ်သားခြင်း သူ့ပေါ်မှာ ရှိတယ်ဆိုတာ ဘုရားက ပြန်ဖော်ပြတယ်။ Tua ciang bang ci hiam cih leh Pasian in ah Jeremiah a kam lawnsak hi ci. ဘုရားသခင်ရဲ့ သူ့ထီချင်း ဘုရားသခင်ဆီက လာသော ရူပါရုံ ဘုရားသခင်ဆီက လာသော စီးလာသော နိမိတ်လက္ခဏာ ဘုရားသခင်ဆီကနေ လာသော သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် ဘုရားရဲ့ အတူပါရှိခြင်းက အဓိက အကျဆုံး ဖြစ်တယ်။ I tel dingah hih gualzawhna a om theih nadingin a kam ah Isaiah tungah thu koihsak ci maw? Ka gen det pen Timote a nuntakna kum 13 a phak a piangthak, Paulu nung a zuih, Paulu in tavuan a piak liana pen kum 20 pha nai lo. Pastor ding, youth pastor dinga khantai ve. Dal sum youth pastor dingin kifit thei kha maitak maw? Amen. Zampu, na kifit nai dia? Biaknate i gentehna hi in, Pasian in i vekpi in youth pastor in hong khan ngeingai leh a tapeh ding kuam nawn ding. Mate, na pumpi khempeuh lei suak henla a piang thei dia? Hi thei lo hi. Ahi hang Pasian mite adingin Pasian i pawlpi sungah na khempeuh a pumpi ah a tuamtuam takin na hong kisemsak a, tua nasep khempeuh ama tavuan ciakah a neu a lian ci om loin Topan a koihna mun thupi mahmah hi. PowerPoint len te a thupi loin i tuat leh PowerPoint te tawm khat hong zekai leh i buaina. Praise and worship la ngah mel tak lo. Ei la mudi nuam. En kuaukuau zel. A praise and worship leader ten hong lot ngah kei lai leh, hong sam kei lai leh i buai dan. Pasian nasepna, Pasian hong koihna a neu khat zong om lo. Ahi hang i tel lohpi munah i va om takteh lauhuai mahmah hi ve. Na gei ate adin dongtangsak mahmah. Ahi, dongtangsak Kawlpau in bang hi ding a le? အနှောင့်အယှက်ဖြစ်တယ်လား။ အနှောင့်အယှက်ဖြစ်ရုံပဲမကဘူး Tua sangah a thuk zaw om lai le kilawm. Tua hi ciang naupang lua ing cih theih om lo. Pasian na tungah vision hong koih khat sawsaw tih dia tin tua a miap e. Amen. Amen. Billy Graham February kha 21 ni-in ah si hi. A kum kum bangzah pha na thei uh na? 99. 90. Sianpi dawh sit ku. 90 bang hi zawzen. 99. A Pasian nasep pen a suah pen 1988. A piang thei dia? Na tawt kik un la, kum 16 a phak a piangthak Jesu Khrist Honpa le Gumpa sang, Mordecai Han a kici evangelist pa tungtawn a piangthak, Bob Jones a kici Pasian mizat mahmah evangelist zong hi, Lai Siangtho sang zong nei, tua pa sang a sang va kah. Hih pa pen a pan gen ahi ve. Ama tungah om, tena ka gen, vision na tungah om siamna tungtawn Pasian nang hong zang ding hi ci ve maw? Hih a pualam gamah zong ka cihte leitungah zong, biakna sungah zong kilamdang lo ding. Pawlkhatte biakna sungah thankik pawlkhat om e. Biakna sungah hi zalzalin a pualam cianga a tuam. Tua pen dena ka gen, Paradin CEO company neipa nah ngeina om lo ci. Amau bang sipuai market hi nah ka ling ka cit tam ahi ve. Ahi hang hih Khristian pa nah bang gen hiam cih leh Lai Siangtho sungah Pasian principle nih a mah hong pia hi ci. Tua nih a mah hong piak bangin ah gamtang ung ci ahi ve. Gamtang in hih leitung kikhemna gam pen aman Babylon market ci ahi ve. Babylon market pen kingdom market ah a laih ta hi hang ci. Tua hi ciangah Aussie gam pen aman tampi tak zo ta, kumpite in amah um muang, thuman thutak tawh na sem. Thuman thutak tawh na ka sepna in ka pianthak masak kul hi ci. A pianthak khit teh Kha Siangtho nei in tua Kha Siangtho tawh na sep tak teh Topa Jesu hilhcian pen Topa in ama teltaka hilh. Thu na ngetsak unla, Kawlgam ah zong hong pai nang thu i nget laitak hi. I siapipa inn ah nakpi taka lunglut ahih cianga contact hong zong in ci, amah tawh ki-contact nang lehzon kik thu ka nget laitak ahi ve. Amah a khualzin tak teh a tomin gen leng, Aussie le hih teng bang khualzin ding bang hi lehang, vanleng dollar 800 pan a tungsiah hi ding ahi ve. Thailand le ei gam zong kilamdang lo. Tua a khualzin pen, a khualzin a paipaina ah amah le amah ki-supporting ci ziau lel. Ku zai ai ne ku tuara ci ahi ve. Tampi tak bei ding ahi hang. Sum thuman thutak tawh na a sep tak cianga Babylon market pen amau kingdom market ah laih ziahziah in, ama company min um ahih cianga amah tawh a semkhawm ding mi tampi taka ut. Tua ciang ama i company kibang company guk bang nei ta ing ci ahi ve. A thulu a tuamtuam, water supply lam a tuamtuam a tuamtuam nei ing ci ahi ve. Tena 23 cih pen ama i control nuai-ah ama i share a nei khawmte bek. Billion by billion a sum a ngahte pen aman im gen lo, teaching Topa in hong pia ahih mancin mite kiang hawm kik e. Amah bek tungah a kipia hi lo ahi ve. Tua ciang hih sungah, i pawlpi sungah, hih lai munah nang tungah zong Pasian vision hong piak, tua hong piak vision Topa tawh kizomin na sep tak le maw? Amen. Kua tan thuak zo ding? Gualzawhna lampi ah kua tan thuak zo ding? Tua ciang i hunte a mawkna in Topa in hong zangsak nawn lo ding hi. Khat veivei hun i zat nang mel thei lo i cih Facebook tung pahpah e. Nasep buai leng Facebook khawngah mi tawh i kitot man hun ding om lo. I nasep bekbek, kei bang lai at zel, article at zel, article ka at leh Facebook ki-en man lo. Article ka at kei a Lai Siangtho ka sim kei leh Facebook ah tumun zawzen. Na lai atte khawng uh simsim kai ve. A hoih tawh a hoih loh tawh, a hoih teng thalakna na nei mate ngun kip tial. Na khempeuh a sia le a hoih a dawntawi a om laka Pasian in ama tate vision nei dingin vision hong piakte hi-in, tua vision a thahmiauh nangin amah accomplishment a vekpi a support tha hi. Halleluiah. Tua Topa in nang thupha hong pia ngiat ta hen. Pianthakna thu kha sungah lamin diangin i om, nipi ni-in Pasian i biak kha tha i tawk i energy hi. Biakinn pai na paikhiat tak ciangin tua na energy pen midangte tawh na kalsuan takteh kingdom market, kingdom life maw, Pasian mi khihna tawh na kim na paam teng a zelh ding na hi ve. Na kam tawh na paukhiat man na nuntakna hong etteh mite aw, hih inn ah neih khat nei hong cih loh a phamawh ahi. Kineihtawmna tawh Pasian bia-in lettui-a sem lo hih mana. Dena company mihaupa in bang ci hiam cih leh, kua teng a kam tawh, ko tawh kizom a, kua teng a company uh fail hiam cih leh ci, principle a zui lote ci. Principle koi ah? Lai Siangtho sungah. Topa Jesu hilhcianna, na neihsa uh mizawngte tawh na nekhawm un. Antanna tawh kisai Isaiah 57:8-na sunga teng le Nazarene Proclamation cin Topa Jesu i a thugen teng tua teng apply uh tak cianga a company uh khang. Tua company liana ka sep uh leh khang. Bang gen hiam cih leh devil attack tam mahmah ahih manin ah ka pastor pan ah ka company hong protect sak hi ci. Ko ka company un church sum le pai tawh support hi ung ci. Million by million ah support hi ung ci. Kai cun mi cun kai mi nuntakna om hi ci. Nang businessman woman na hih leh na kalsuan khiat takteh na lampi hong zan takteh, nang ah thuphate biakinn ah nong tunpih takteh, biakinn in ah khamangthang zon nang le ni miu song sep nang kizang ding hi a, na thupha pen a khan loh a phamawh. Ahi hang Pasian tawh na kizopna hong man kei leh Satan in ah a kam tawh valh dingin ah kigingsa om ahihna, a diakin thu umsate in ah Satan attack na ngah mahmah man sumbawlte bang tuahsia phadiak huai ve. Tua bek tham lo na nuntakna ah siangtho nuntakna tawh nungta dingin na kipat a kipanin Satan attack om dingin leitung worldly life ah hong leh kaihkaih kha ding ahih manin, tunin a thakin vision i neihnate Topa kiang ahi hiam ahi kei hiam cih sittel in ah, Billy Graham a neu lai in ah a pan gen, Tarzan ut lua ci. Tarzan ut ahih ciangah awng den ci. Awng den ahih ciangah Pasian i a cian a si hi ding hi ci. Thu a gen na ngai leu cin YouTube ah tampi tak a taya haw a awp nakpi takah pi huahua mai. Gim thei lo, tawl thei lo. Gam za valah continents, leitungah continents gam guk valah, gam za valah crusade 400 val. Mi a million by million mai a sen zong ciamteh zo kei unteh. A thu a gen takteh na a diaka USA gam sung bangah a minthanna pen bang hiam cihleh ei ciacia khangno pen Jesu honpa le gumpa sangin ah a ci le sa zong satna tawh nusian pulpit mai-ah altar call a tai ziahziah ki-ap mawk uh hi ve. Hih Topa in ah a piak vision a neih tungin ah ci. Bangzah cianga Topa mai-ah a vision khauh pai hiam cihleh gamlakah tuinak khawngah, singte lak khawngah, singkungte khawng, Halleluiah, Topa min tawh piangthak hi in cin thu hilh ziahziah hi ci. Amah le amah kisin tawm cin hi, a sunglam panso ahih cianga mipi mai-ah hun zang dia kisam nai ta lo ahih cianga suangte khawng, singkungte khawng thu hilh ziahziah hi ci. A tangthu na sim leu cin ki-at ahi ve. Hih pa a sih tak ciangin ah a hankuang a simple pen ahi hangin tangthu nei hankuang sungah kisial ciciat hi. Tua bek tham loin ah American gam sungah kumpi ahi lo lei panin ah kumpi a khanana, naingandaw a khanana, kumpi uliansi banga a khanana a kibawlsak li om a, amah a lina a lamdang mahmah a tangthu ah mite na gen. Tua hi ciang America ten amah bang hiam cihleh pastor tampi tak om hang America te i pastor pa ci citciatin a min tat se uh ahi ve. A hankuang pen Pasian thu a genna tungtawnin a piangthak khantawntung thong a kia damiah bute i kikhumna a tenah thong sungah om sung vua khantawn om ding ahih ciangah amau plan bel a dang om nawn lo ta maw? Ahih ciangah a hiang khutsiamna a neih uh tawh hankuang a bawl uh, tua pen Billy Graham tungtawnah a kitelcian uh tak ciangah Billy Graham a dingah a bawlsak ngiat uh a tungah singlamteh omsak inah awna mate zahtak piakna a siluang nangawnin teci pang ahi ve. A sih ni inah a ta teng inah khun zang ngekngek inah gupna thu gen uh hi. Lamdang veve. Ken ka zakna a tate amau innkuan, innkuan nuam ka sak le innkuan nuam hi khin lo. Ahi hang a nuntakna uah a ta teng pen Pasian nasem suak mawk e. Lawhcin citakah a lawhcin nuntakna, a nuntakna mi khempeuh inah Billy Graham inah lamgei-ah tamara hong pai ding ahih ciangin ah na tan si un ci a thacial a cial kul hi lo. A tu laitakah a omna khua le a sihna khua le Charlotte ci a neu tungah a khanna a library a museum omna ah lampi lamdung lamvai-ah mi in zahtakna pia. Naingan aw, uliante i siluang kipua bangin mawtaw tampi takin zui inah kumpi thum le li va pai inah kumpi luite maw, Clinton pai, W Bush pai, tu laitakah kumpi Trump pai va pai inah garawa va piuh. Ahi a leitung mitmuh mahmah inah zong a nuntakna a enhuai bek tham loin aman bang gen hiam cihleh kei a si hi keng ci. Leitungah ka hun a bei takteh ka van innah a ciah ka hi hi ci. Amen. Ei zong leitungah i nuntak sungin i hun a tom mahmahte Topa adingin i zat kik theih nangin Topa in vision hong piakte tuninah khatvei to kik ding hiang. Na ut uh hiang? Nang bang vision hong pia, nang Topa in bang siamna hong pia, bang talent hong pia, Tua talent tungin bang ciang sep ding Topan na sungah koihsak hiam cih nang ut tawm thuai lo, na sungah a om khat om teitei ahih manin, tuni tua na sungah a om na theih ni suak ngiat ta hen. Topan nang hong hopihna zong suak ngiat ta hen. Thu ngen nuam ing. Topa, ka nu le ka pate nang hong biak manin hong bia pawlkhat ka om thei zel uh a, Nipi ni sun hun khangno hun ahih manin, khangno ka hih manun biakinn ah a pai ziau zong pawlkhat ka om uh a, pawlkhatte panmun len ahih manun hong kihel ziau zong om a, pawlkhatte ka pai nang uh dang om lo ahih manin hih lai mun a pai ziau ka hi uh a. Topa Pasian, mihing a nong piansak, kote nong itna a omna a thakin a thei ding bek hi loin, hong piangsakpa minthan nang le mi tampi takte phattuamna a neih nadingin, vanzat bangin, instrument bangin, tazabala bangin ko mahmah hong zang nuampa na hihna tunin hih lai munah a tu khempeuh in za khin ta uh hi. Amau tungah tua khaici kituh khin ta ahih manin, a sung vua a om Kha Siangtho in khatvei tua khaici a gahkhiat theih nadingin hong hopih lai ta in. Topa, pawlkhatte makaih siamna nei uh hi. Pawlkhatte sumzon siamna nei uh hi. Pawlkhatte laihilh siamna nei uh hi. Pawlkhatte kizep siamna nei uh hi. Pawlkhatte midangte thapiak theihna siamna nei uh hi. Topa, tua a siamna tektek uh nangman a thakin thupha hong piaksak inla, a vision, amau tungah na piak tua yupayung amau le nang kizopna hisak inla, tunin tua a vision uh a thakin thei kha in, tua vision posakin kalsuan khia in, tua vision a kaungte a kiphawkkhiat theih nadingin, a gah a gahkhiat theih nangin, naupai bangin a sung bek vua a pai hi loin a pualamah a sepkhiat uh tak ciangin, a kitangsam ding pilna siamna le na khempeuh seisamin amaute tawh hong piaksak ta in. Tua tawh a kibangin Topa nong piaksak ta in. Model siamna, model lahna tawh sum tampi tak a zong bek hi loin, Pasian na piaksa a melhoihna uh tawh a sum zong dingin amaute lungsim sung na koih na hih leh, sum bek a zong hi kei henla, a model nasepna vuah nangma tecite suakin, nakpi takin model company pi zong a nei zo zah dong dingin tua a vision tawh Topan hong picingsak ngiat ta in. Topa Pasian, tu lianin ah tayaho sia sem ding kua om ka tel kei vua. Lasak siamna tawh kivak ding kua om ci zong ka tel kei vua. Kivakna ciang hi loin tua na piak vision te, amaute in leitungah a lamdang takin leitung a lokkikte, a mai-ah koih loin a bulah a makai-ah a leader in koih ning ci-in amaute a thakin Topan thupha hong piaksak lai ta in. Oh, halleluiah, Topa. Tuni nangmah in leitung a piangsakpa hi ci-in ah, leinuai sumpiang tampi tak zong nei ci-in ah, Topa, tuate ko a zong suaksak nuam lecin suaksak thei teh. Ahi hang tunin nambat khatah nang tawh kitheih ding thupi masasak na hih manin, nang hong thei lo a om khak vua le, nang hong thei taktakin, tua Jesu nei taktakin, tua Jesu neite tungah a kipia vision in ah khang semsem, lian semsem in ah, mi tampi tak, gam tampi takte makaipi, leitung kimvelin a suklen, a tolen, a neih uh talente, a beisa un ah a om nai lo, a lamdang mahmah vision thakte zong hihte sungah piang ding ci-in eiman ka nuam ngiat hi. Amaute tung pan hong piakkhia in, leitungah kisam kawikawi ding ahih manin, tua na bawl na tate hangin ah zong, na tate tawh nong bawl na lamdangte in zong na tua lungdam kong ko uh hi. Hun nunung hi, hun sia hi. Ahi hang tua sungah hih na tate Topa, siatnate in a zawh gawp loh nadingin, siatna sung panin a tuamin, hih na tate a vekpi in Jesu min hong tuam kepsak lai ta in. A innkuan sung tuam kepsak lai ta in. Vision a nei thei nai lo, ci le sa deihna tawh a zongsang laite, Topa na kiangah amau tawh kibangin kong thum khawm uh hi. Ci le sa zongsatna tawh vantung gam kitan kenteh, gupna ngahna kitan lo ding hi cih bek tawh khat veivei a khua na hi lakna in ka nei kha zel uh a. Ahi hang Topa, nang siangtho na hih manin, nong sapkhiat, nong teelte a siangtho nuntak tawh a nungta ding hong deih Topa, na lungkim bangin na tate gamtasak ngiat ta in. zongsat hoih lo, amau le amau zong kiphel zo lo ahih manin, saisiamin amaute hong tolhkhiasak ngiat ta in, a lungsim vuah pilna hong pia in, college sang naupangte tungah Topan cimna hong pia ngiat inla, Solomon tungah na piak pilna amah zah a a pil leitungah om nawn lo ding kici a, ahi hang Solomon tungah na piak kha pilna, Kha Siangtho pilna mikim tungah saisiamin hong piaksak ta in. Topa, leitungah mihing in tawmvei hong nungtasak na hih manin, man nei ngim nei a nong nuntaksakna ka theih hun uh tuni hong hisak ngiat ta in. A hun zakai nai lo hi. Nute gil sunga kam lai pek un ngimna nei in ka DNA uh khat le khat kibang lo a na bawlsa, na bawl ahi lam zong telsak ngiat ta in. Maw Topa, khatvei tunin khangnote hong phong kik inla, nangman thupha na piak tak ciangin, lano a kituang nai lo tungah na tuan tak ciangin, tua lano kipek gawp lo, la gawp loin zualtakin a kisinsa bangin, lano Jerusalem khuapi sungah nang hong pahtawi mite lakah pahtawi thuakin a om bangin, hih khangnote tungah Topa, a zongsat hoih lo, a lawlep, a lum a let a, a gamtatna panun Jesu ah bangbang hi ta leh nang a tungah hong tuang ngiat ta in. Lano bangin zat theih nai lo, a pil nai lo, a siam nai lo, a zai lai hi kha mah dinga, To Jesu nangmah a tungah hong tuang ngiat ta in. Tua hileh To Jesu na tuan nak leh leitungah amaute in lei mite sangin sang zaw teitei ding uh hi. Lei mite sang gualzo zaw teitei ding uh. Bang hiam cih leh pilna nakpa nangmah hi cin a, a piangsakpa zong nangmah na hih manin, nangmah piak thu tawh na tate a nuntak theih nangin, hih na mai nong kun khempeuh tungah a lamdang takin khat zong sit loin, tukum tuni a kipanin Topan a thakin vision nei nai lote vision hong pia inla, a neisate na kiang ahihnate confirmation hong piaksak inla, tua vision a thah miau theihna na vangliatna in hong tuam ngiat ta in. Cidamna hong pia in, pilna hong pia in, melhoihna hong pia in, zawhzawhna, gualhuai theihna zong hong pia in. Na piak talentte nangma minthanna in hong zangkim theisak ta in. Topa Jesu min suang thu ngen ung ta, Topa Pasian aw. Amen. Kha a nungvak Siamah Mang tungah lungdam mahmah ung, ko zong nuntakpih ding hi ung ci-in gen nuam ing. Tu-in ah sumpi donna apna nei nuam hi manin ah, Kipte in sumpi apna hong neisak henla, Niang Boi in sumpi donna hong neisak ding hi. Tua laitakin ah makaite lam pan thuzaksakna hun hong ni. Sumpite ap ni. Topa aw, nangman tuni ko khangnote hong kaikhawmin kikhopnate ah nangman nong paipih man kilungdam hi. Topa, kong paipih uh ciangin, nangma gam le lei zai nadingin Topa Pasian aw, hih sumpite hong pua ung, nangman hong zangsak ta inla, a piakhia tanu tapate khat ciat tungah zong thupha hong hisak lai ta in cin Topa, hih sum suang hih sumpite aw, nangma khut sungah kong ap uh hi. Halleluiah. Lungdam in ah Topa in ah ei teng khatvei i teng amte ama biakbuk sungah kikhawm thei ding, nuntakna hong pia lai khit ciangah a pai thei ding te damna hatna hong piak hi manin lungdam mahmah ci le Siamah tungah zong lungdam mahmah, San tungah zong lungdam mahmah ci. Siamah nun zong mate, sap ciangah hong nial lo in ah lawp taka mate Pasian hong hopihna nga hong gen ngiat ding ci-a, lawp taka hong san hi manin lungdam mahmah in ah. Mai kal ah zong, hun zang ding pen Sia Khual, Sia Nang Khan Khual hi ding in ah, hun uk ding pen Pau No mate. Khit ciang, kikhop man ciang, Pa Nang Kheute innkuan in ah refreshment hong vak ding, a lim penpen hong vak ding hi manin lungdam mahmah in ah, te a khua macia zong ciah lo a nong neksak ding uh ci tua hong gen ning, i puan mate denga zong kizuak T-shirt te denga, lawmte silh ne pia yang tua zong kizuak in ah a lei nai lote in ah i lei ciat ding camp sunga, camp fana ding te kizong khangnote nasepna hi in ah i a pei ciat nading khit ciang camp zong khangno teng a veka i kihel nading le khangnote i, camp sungah ahi ding pen ciang hih pulpit zem ding. khat le siate a vak ding ci-in ah mate, a dang ah zong a tuamtuam hong kiseh ahi lo hang mate, ei le ei theisiam a camp sungah khangnote i muhmuhna mate a kisamsamna ei le ei i kipiak ngiat ding ci tua zong gen nuam ing. Hi ciang mai kha April kha sungah i sep ding pawlkhat hong gen ning. April kha sung first week mate, 7 ni kei le ni 8 ni khat, tua a ni ding bel hong gen kik ning a, tan 10 phi khinsa sanggamte le khangno makai pawlkhat mate kimuhkhopna om ding a, youth pastor in ah hong makai ding, tua bel a ni ding gen kik nung. Khit ciang camp om ding, Youth Sunday, TBC Youth Sunday pen April kha nunung, nipi nunung ni, 29 ni hi ding in ah, zingsang hunpi zong khangnote in ah makai ding, tua ciang a mate hong kiseh bangbang nong san ding uh zong gen khol ning in ah, la ahi zong a, lam lam ahi zong, sumpi dong ding a ci a mate a tuamtuam a hong kiseh bangbang a nong san nading zong hih mun pan hong gen ning. Tua ni zingsang hun khit ciang a nitak khangno hun ah zong mate creative worship ci-in ah, pongman i kikhop dan hi lo a mate, a san pia mahmah dan khat ah hun bawl ding hi manin tua zong a kuamah ciat lawp tak a i kihel nading, kiseh, tua ciang zong mate hong kiseh bangbang a i mang nading ci zong tua hong gen nuam ing. Ding ciang tu kha suak, March kha mate, March kha birthday neite zong birthday bawlna om ding hi ci tua hong gen ing, lungdam mahmah. Tu-in ah teci pang nuam ahi zongin ah, thunget pulakna ahi zongin hun khat hong ni in, tua man khitte Sia Mamang in maw, a huam thungetna le tawpna hong makaih ding hi. ဆုတောင်းခံချက်အနေနဲ့ကတော့ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ကျရင်ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်အမေ ရွာပြန်ဖို့ရှိတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီအတွက် ဆုတောင်းပေးပါလို့။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ လွန်ခဲ့တဲ့ နှစ်ပတ်သုံးပတ်အတွင်းကတော့ ဒီကျောနာတာပေါ့နော်။ ကျောနာတာတော့ သွားပြကြည့်တော့ အရိုးပေါ့နော်၊ နှစ်ချောင်းကျိုးသွားတယ်။ အနောက်ကျောပေါ့နော်၊ နောက်ကျောကျိုး နှစ်ချောင်းကျိုးသွားတယ်။ ဒါပေမဲ့ အရမ်းကြီးမခံစားရဘူးပေါ့နော်။ အဲ့နဲ့ ပြီးတော့ ဒီတနေ့ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ သွားဖြစ်တယ်ဆိုတာကလည်း ကျွန်တော်အမအကြီးဆုံးပေါ့နော်။ သူအားလုံး အဲ့လိုမျိုး ရွာကိုတစ်ခေါက် ရွာကိုပြန်တာပေါ့။ ကျွန်တော်အဖေနဲ့ အိမ်ထောင်ကျပြီးနောက်ပိုင်း ဒါက ပထမဆုံးအကြိမ် ပြန်သွားခြင်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ဆိုလည်း သွားစေချင်တယ်ပေါ့နော်။ ဘယ်သူမှ မအားလို့ပေါ့နော်။ ဒီတစ်ခေါက်ခရီးမှာတော့ ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့ ရောက်ရှိပြီးတော့ ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ပဲ ပြန်လာနိုင်ဖို့ပေါ့နော်။ အဲ့အတွက် ဆုတောင်းပေးပါလို့။ Thunget ding a bel khualzin siate a ding, tua khit teh tan 10 lai huante a ding maw, tua khit teh day a kahte a ding zong thungetna phawk ni. Tua hi-in ah, worship team te in nong makaih in ah, Sia Mamang in huam thungetna le tawpna nei hen la, khangnote i thungetna tawh i hunte khempeuh a man hisak ni. Lungdam mahmah. I vekin dingto khawm in mate, Pasian khatvei bia khawm lai ni. ciang ei hawm lua hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Ka kha in ciktui bangin a lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi Topa. Nong om lo ciang kei keu hi. Ka siangtho aw, nong ompihna ngai hi. Ka kalsuanna, ka kalsuanna, ka sepna peuh ah, na khut mate ken mu nuam hi. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate, na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Yeah. Nong lawn kikna ken lunggulh hi. Ka lungtang, ka lungtang a khawl mate, na min hong phat ning, na maipha mu nuam in nau bang kap ning Topa. Nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Ka kha in ciktui bangin a lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi Topa. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Ka siangtho aw, nong ompihna ngai hi. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong om lo ciang, nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong om lo ciang, nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong om lo ciang, nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong ompihna kisam hi. Nong ompihna kisam hi. Ka lungtang a khawl mate, na min hong phat ning, na maipha mu nuam ing, nau bang kap ing Topa. Nong om lo ciang kei hawm lua hi. ka sem nop uh tak ciang, ko le ko ahi thei nawn lo. A sisa ka kha, kha hong nungtasak in, kha tui hong dawnsak in, ka nu ka pa. Ka dangtakna hong phasak Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, a kang ngei lo cingtui bangin kote sung pan hong phul tawntung in aw, hong phul tawntung ahih man ka lungdam. A vision a Jesu. Amau le amau kitelsak o Topa. Mi manpha hihte uh kitelsak o Topa. Amaute sungah, amau DNA midangte tawh kibang lo a. Oh, na piak tua vision te musak o, telsak o. Na hoihna tawh tuam o Pa. Oh, a tuk uh ciangin a pongpa nang panin ci ei Pa. Oh, keu a kisak uh tak ciangin nang cingtui bangin amaute sungah cingtui a phul kik loin tui a vangpa nang hi ci ei Pa. Lungdam hong ko uh ei. Khate kipak uh ei Pa, nuam uh ei. Lungtangte lungdamna tawh kidim ei, nuam uh ei Pa. Khualzin gamvak siate, innkuan hong tunpih kik siate, a om lai siate, khualzin ding numan, Topa, na tate a cian a si, na tate ngaihsutna nangman hong theihpih in na khut kuasak kong paipih uh hi Pa. Kote bang hi lel ka hi uh hiam? Nong it tham dingin bang hi lel ka hi uh hiam? Aw leitungah makaih dingin, leitungah lumlet dingin, nangma gam mite a suaksak dingin, i na tate zang ning ci-in a man ka nuam ngiat hi Pa. Amaute leitungah zin kawikawi, leitungah leng kawikawi in a lamdang na piak siamnate zang ziahziah ding a man ka nuam hi Pa. Aw Topa, na tonpihna panin lam hong pialsak kei ta in. Hong pua in Pa, na piaksa talent te amaute tungah Topa khatvei a talent uh tangsak ngiat in, a talent uh telsak ngiat in, a vision uh telsak ngiat in, a gah nuam mahmah ta hi napi in, aw tua a gah theih lam uh kiphawk lote, amau le amau a kihencipte, lamet peite, lungkiate Topa Jesu min khatvei tun a thakin thupha ka pia ngiat hi Pa. Tuni hong kilamdangsak Pa Kha Siangtho aw, zing ciang kilamdangsak lai ding na hih man ka nuam uh hi. Ka ni uh Topa nang tawh ka kithuahna uh nuam semsem a, a gahgah semsem ding ka hih man ka nuam ngiat uh hi Pa. Na hehpihnate kicing lungdam ko in Topa Jesu min suang thu ngen ung ta Topa Pasian aw. Amen. Ka kigen nung ciang zong lungsimna nei bang hi ta hen. Eite khat le khat i khen ciangin Topa Pasian in i omna ciat ah hong kem tawntung ta hen. Amen. Pai mah tawh, i hun bel tawi pian mai na, a hiang, March kha a suak i sanggam u le naute, tuni hong kikhawm thei khempeuh, hehpihna tawh a mai-ah, mun hong lakna ding hong sam nuam ing na. March kha suak teng sanggam u le naute, a om thei teng hiah a mai-ah mun hong lak mah tawh. Kua teng om dih a koi. U Haupi, kua om lai, March kha suak. March day, March kha, March day dong pia tua, no? March kha ni 1 ni a kipan, kha bei dong mah tawh, tua March kha sungah a suak teng a ciong uh ahih manin, March kha a suak teng hehpihna tawh mai-ah, mun hong lak ding na, hehpihna. Khat beng maw? March kha suak khat bek hi a. Ok. Tua leh, U Haupi in ah ama, lungdam kohna ahi zongin Topa, thungetna ahi zong mah tawh, amah ngensak ni in tua khit ciangin ah, ama ding mah tawh lungdam koh thungetna ahi zongin birthday thungetna pen, tuni eite tawh kikhel khawm thei Sia Thang mah tawh. Sia Thang in ah birthday thungetna neisak le mah tawh. Amah sam in ah tua ma in ah U Haupi in ah, thungetna pulakna nei. Thungetna ding ve maw, kum khat sung tawntung Pasian in cidamna hong pia, Kuama zong mate Pasian in gualzawhna hong pia a waiting te hi ta leh, ka sam kei na, na samna hong tum, na samna zong mate Pasian hong piaknate, tuate thungetna hong phawk kei nung ci. Lungdam in ah, Sia Thang in ah thungetna, thungetsakna neina tua khit ciangin ah, thunget man nia le happy birthday mah tawh, happy die day nong phit amau bau. Happy birthday mah tawh, happy birthday la i vekpi in ah, dinsa lamin mah tawh, thunget man lian le i vekpi in ah, pahtawina mah tawh, lungdampihna nei khawm sak ni ci, Siapa sam pah ni. Lungdam kohna nei ni maw. A vanglian nungta kote biakpa Pasian Topa lungdam ung, tuni taklam khangnote makaihna tawh nangma biakpiakna nuamta nong gualzawhpih khit ciangin ah Topa khangnote vaihawm siamna mah tu kha, March kha sunga suak na tate, lungdam kohna hong neihsakna tungtawn zong Topa nuam in na tungah lungdam thu hong ko ung. A masa pen in hih bangin ah a vaihawm na tate mimal kim khat ciat tungah thupha hong hisak lai ta in Topa, na tate vaihawmna tungtawn in ah Topa tu kha sunga suak hih lai mun san deuh ah ka sanggam i tua hi Siamah Haupi thupha nong piaksak a, tuni ciang dong a nuntaknate ah haksatna buaina tuamtuam, dahna kahnate hi zongin ah Topa tuamtuamte tuak kha ding hi ta se mah leh Topa tuni ah Topa nangmah bia dingin hih lai mun san takah nong puak man zong nuam in na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa aw, ama tungah nasep na lianpite hangin na tungah lungdam thu hong ko ung. A masa penin a uiten phinate ahi zong Topa thupha nong piaksak, gualzawhnate nong piaksak manin zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa aw, na piaksa talentte, giftte Topa nangma pawlpi kilamthak nading le nangma gamtang zaina nading hong zatsak semsem inla, hong pai lai ding hun le nite ah zong amah kia bek zawt tawmsak lo in ah Topa nangma kiang pana hong pai lungnop khamuanna, suahtakna, cihtheihna, nopsaknate ama tungah hong piaksak inla, ama tungtawn a innkuanpihte, pawlpi le Topa nangma gam le nangma gam tangzai nadingin ah Topa thupha hong hisak ngiat lai ta in. Topa aw, hih ci bangin ah, cinglo taklo pia kong nget kong thumnate uh nangma Kha Siangtho in ah Topa hong thumsak inla, nangma lungkimna bang le nangma minthan nadingin ah Topa kong thum kong ngetnate uh hong tangtungsak zaw ta in ci-in hih thu teng khempeuh maw nang suan hang nei lo sihna pana hong tan Jesu Khazih min khat bek suangin lungdam thu kong thu kong ngen kote biakpa Pasian aw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Haupi. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you forever. May God bless you always. Tuni refreshment mah tawh panang kheute innkuan tung pana hong luangkhia refreshment adingin mah tawh den ciangin ah a nuai-ah nekhawm ngeingai ni in ah, tua adingin lungdam kohna nei nuam in man mah tawh, hiah lawmpa Sia Tuang mah tawh lungdam kohna neisak hen la, hiah panang kheute in piak nek le dawn nei ading mah tawh lungdam kohna neisak pak hen. Thungetna nei ni leh. A nungta kong biak uh a vanglian Pasian lungdam ung. Tuni in Topa nangmah in na piaksa thuphate sim kik in, tuni in ah Topa Nu Huaite innkuan Topa nangman panang kheute in a Pasian na piaksa siamnate tawh Topa sumzonna paizonna panin Topa na pia a, tuate hangin Topa tuni in ah nangma kiangah Topa khangnote hong itna uh tawh hong luikhiat uh nek le dawn hangin lungdam thu hong ko ung. A ne a dawn a zang mite tungah Topa nangma i piak kha cidamna, taksa cidamna teng hisak inla, amaute kiangah Topa nangman a zah Topa tampi na na thuk kiksak ngiat ta in. Hih nong piaksa nek le dawn hangin lungdam thu ko in, hong luankhiatna innkuante thupha pian Jesu Khrist minin thu ngen ung Topa Pasian. Hello. Vekpi a nuai ah mah tawh refreshment zang khawm ngei na ne, tua ma hi tengah a chu puai. A ne te mah tawh a chu puai zong kingai hi ci.